Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Cheryl, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Castillo family, kan advance happy birthday iti kabsat ko ani Michael. From Lawrence Castillo ti Del Pilar Tagudin, Ilocos Sur. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista, kan anak ko ani R.K. Bautista, iti Binalonan, Pangasinan. From Leonora Bautista. Shout out kada Melanie Rumbawa, Rose Diaz, Josephine Jose, Jonah Madriaga, kan Corazon Balaan. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala Balawan La Union, from William Bolosa. Alonso Tanyesa kan Malyaga family di Taalakapan, from Homer Alamo ti Apari Cagayan. Makablaawan ni Sir Chester Salazar, kastamo ti pamilyana iji Barangay Bio, Tagudin, Ilocos Sur, from Bernadette Musuela. Anak ko ani Xavier Ken Carantes, kan amin apadak nga OFW from Karen Carantes ti Singapore. Amin at Agasinto Bauco Mountain Province, from Cheryl Augusto. Amin nakabagyak di tan Nagilian La Union ti Kalika family nang runa ni Inang Senyang, from JMC. Dison kan Buslig family di Tadilag Tabuk Kalinga Province, from Mariel Gutierrez. Kakabsat ko da Gina Arcalas, Willie kan George nang runa ni Nanang Piling Galabay, from Jenny Dawag. Shout out kada Clarissa Milan, Jasmine Rivera kan Jaime Rodriguez.
Tinwag diat Pundao de la Cruz, Mendoza ken Benedicto family iti Campamento di Fon Quirino from Rod Benedicto ti Fort Bonifacio, Taguig City. Makablaawan ni Cristina Jose dita Jordan, Arlene kan Esperanza dita Lebanon from Juliet Sugitan. Lynn Macleo Marzen, Nanay Sosima Concepcion kan Asitura family from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City, Pangasinan. Makablaawan ni Aldrin Pimentel, Mamang Emma, Papang Nanding Pimentel kan Elizabeth iti Santa Lucia, Ilocos Sur from Aldrin Pimentel. Kakabsat ko ada Denmark Delphine, Dela Velasquez, Rizalita Heron, kan Nanay Clarita Delphine dita Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine ti Singapore. Intay nga ro doon ituloy abasaan ti surat ni Cheryl. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan, iti naimbag nga oras, adanunan, tinano mo asurat ko. Dito'y lugar mi, dahito adrama ti pag-ayat mi adangdanggan. Iso nga uray dagiti kaaruba mi, kat nakasubscribe damatan iti YouTube channel yo. Talagamot ngamin amalaksid makaliwliwa, talagamot apakaagsawan pa'y iti nabalitukan nga adal. Naawisakmet anang ipatulod iti padas kumanang, taamok makaibati dayto iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapili mo't maidrama. Ilingad naklaangan itinagan a Cheryl manang, dua kami nga agkabsat, ngam adayo ti baet ti edad mi kani ading ko. Makunak ana saliwanwan mo't ti panagbiag mi, taadda na saya at atrabaho ni Papang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idinayanak ni ading ko, Manang Emmy. Agsangsangit man ti anak mon Rick, mariknanan samot nga awanan ti inana. Nagsakit na iti anak pasamak nanang. Pinanawan na kami ti asawak. Ay, daksang gasat, tasaan ana isalbar dagiti doktor ti asawam anak ko. Ngam ti pagyamanan tayo laangan iti Diyos, kat nabiyag ti maladaga nga impas nga ina. Amo namot namin adelikado kon kuan at agsikong manen. Gapo iti sakit na. Ngam nagpilit mo't ngamin. Kayat na ngamin nga adakabsat ni Cheryl nga anak Rick. Iso anak higasang gasat manen anagsikog. Yaman niya tinapasamak kan kuanan anak. Nasa apapin musay. Kasano kami paitan nga agama. Kabailam day ta anak ko. Saan abalit at daak mo't amang bayabay kada kayo? Saan kayo abay-bayan? 14 lang ti taon ni Cheryl. Sakit at apay nabati kada kami ang malatagaitan. Masapul nga agbalin ka na tibker para ka dagiti anak mo, Rick anak. Dua dagiti anak mo masapul nga isaganaam itinasaya at amasakbayan. Agmay may sakitan namang ipatungpal ka dagiti arapaap minanak. Awanan ti asawak. Tidapatag. Tungpalam dagiti arapaap yu adwa para iti pamilyayo. Kat amok amaragsakan to ti asawam nukas ta ti aramidem anak ko. Naimbaga bigat yu, Lola. Ay kastabot kan kapok. Ala, agar mo sarkad sakbay amapan ka iti pagadalan nyo. Imunan asimrot ni papang mo, taado ka no tinaskan alapasan na iti opisina da. Kastamot timbaga na kanya kidirabi, Lola. Lola?
Awan ka di madmadlaw yu ka ni Papang? Ha? Anya ngay ko matimadlaw ko, apok. Kanayon nga min ang makumikom iti trabaho na. Kanayon pa'y nga ag-overtime. Saan mo takas dyan ni Papang idi si bibiyag pa'y ni Mamang? Mabalin aday tatiwagas ni Papang mo. Tapno malipatan na tinapasamak ka ni Mamang mo. Nasakit nga min at talaga kankwa na tinapasamak, apok. Sa bagay, maawatak mo't ni Papang, Lola. Ay rumbang laang, apok. Sika ti mangandingay ka ni Papang mo. Tapno malipatan na tinakasang anapasamak iti pamilyayo. Cheryl, anak. Apay anak ka rin kapailaang. Rabiin, rumbang kumaan nakaturog kan, tadapay klase minton bigat. Agsangsangit ngamin itay ni ading ko, Papang. Isa kinaduak pa ni Lola anang paturog kan kwa na. Kasta ka di? Uwan, Papang. Kan kayat kayo mat nga orayan. Pasaray nakaturog ak ngaminan no sumangpet kayo. Pasensya kan, anak ko. Kanayon na nga overtime. Tapno sana ka matambakan iti trabaho yung opisina. Talaga ka di aday tatirason, Papang? Apay nga idi si bibiyag pa'y day di Mamang. Manmano kayo mat nga overtime. Kay kaya tiyo pa'y nga rod idi ti makaawid adagos. Ngam ita, kanayon kayo ang marabyan. Di yu pa yan maasikaso ni ading ko. Pasensya kan, anak. Talaga ngamin adyak pa'y nalipatan tinapasamak iti day di Mamang mo. Apay, Papang, saan kami kadian napatag kada kayo? Apay nga gayta, saan kayo pa'y nakalipat? Dumtang tumot lang day taagundaway, Cheryl. Iso asapay lang kumatamawatan nak. Agsublin tumot lang iti normal ti amin. Naimbag, tanauray na kamutlaang ni Cheryl idirabi anak ko. Nasdawak nga ruto nakaring pa anasang putak nanang. Talaga nga inuray na ka. Mailiw una yun kan kadya anak mo. Agdamdamag nga rod kanya kon. Nadlaw na nga men a manipod ka no idipimusay ni Mamang na. Dandan idi mo kayat ti agbayag dito'y balay. Kanayon ka kano nga ag-overtime. Anya nga iti kunayo, nanang. Katimpalawag ko kan kwa na. Analabit, kanayon mo amalagip ni Mamang na no adda ka dito'y balay. Agyaman na kita anos yung katagita anak ko, nanang. Amom, maragragsakan unay ni Cheryl tunggal ay ayaman na jikabsat na. No sumangpetan dito'y balay, aramidan na aminan nga assignment na. Kalpasan na. Ray-ray-awon nan jikabsat na. Pasaray isupay ati agaw-awer tunggal adda dito'y balay. Pilitam alipatan tinapasamak anak ko. Adda pa'y dagiti dua nga anak mo anabatikan ka. Isuda ko man ti pangipamaisaam iti imatang mo. Ita taawanan jay asawam.
Pimusay day di mamang, idiimpas ngay na ni ading ko manang Emmy. Adda ngamin sakit ni mamang, kat delikado kan kwa na ti agsikog manan. Ngam saan na nga ingkan kano, ayat na laang adumakkel ti pamilyami. Ti ipupusay ni mamang tinanipudan ni papang ang nagbaliw. Kanayon nga ag-overtime iti opisina da. Maladaw nga agawid nga masapan tumanen arumwar. Awan matket di ti makunak ka ni papang no maipapan iti panagbiag mi. Tama ipaay namot amin akasapulan mi manang. At dalaang babalawag kan kwa na. Diyak pa'y nakita nga inubba wano inasikaso na ni ading ko. Aging ga iti addan iti elementarya ni ading ko. Kat maawatan na matan ti mapaspasamak manang Emmy. Hello, manang. Adakon. Uy, kumusta ti estudyante ading ko? Lalaingam ka di matlang iti klase? Siyempre, manang. Kaya't ko may padak tumatkan ka. Kita, adadagusan na pinta sa trabaho. Gaputa impasnat ko tinagadal. Iso kasta ka kumamot ading ko. Di kagdanag manang Cheryl. Lalaing ka talaga. Siyempre, mabainak kang ka. Awan ti rumbang apagbainam kanyak, ading ko. Mabainak ata si kamat timang tultulong kanyak nga garamit kadagiti assignments ko. Kastamatan kadagiti project ko di school. Rumbang laang taading kakat nga rod. Apay nga ni papang. Awan pa'y panahon na kanyak. Kanayon nga awan. Imbaglangan tata ka manang. Basta imulam di ta panunot mo, apat-patgan ka unay. Uray awan ni papang, adaak amang isan di iti akam na. Ay, wan gayam. Inton Domingo, tawan mo't sarek mo, intay to makimisa kada lola. Sata yung tumapan mangan ijay mall. Kayat mo ka di ading ko? Siyempre, manang. Makapasyarak manan. Thank you, manang Cheryl. I love you. Lola, maladaw ka di manan niya gawid ita ni papang? Apay adadamag mo, apok. Naalak nga minan ti card ko, Lola. Kaya't kung ay pakita kang kuha na dagiti grades ko. Ay, kasta ay apok. Ay, abangan no madamdamalaang adanto ni papang mo. Nasaya at mo't no makita na ta grades mo, apok. Sigurado abaragsakan to ang makakita. Gaputan nagngangato, tigradom. Talaga ngamin na nag-review ka na imbag iti exam mi, Lola. Kaya't kung ngamin anaragsak to ni Papa nga makakita ka dagiti grades ko. Ay, siyempre, maragsakan lakit ni Dayjay, apok. Mala, iyor uray mo biitan. Amangan no madamdamalaang adanto ni papang mo. Naimbag ta simbangput kan anak ko. Nasaya at man, tasaan ka narabyan unay ita. Saan na ka nag-overtime ita nanang? Kasla na bang panugak ngamin unay? Amangan no naurnungan kamutan iti banog kan puyat anak ko. Ay, saan nasaya at na ita? Amangan no agsakit kamutan. Okay aklang nanang. Iyinanaklaan da ito ang marikriknak. Mapukaw tumutlaeng. Urayan na kang amin ni Jade. Itaypay.
Apay ka no, nanang. Ngayon pagtadakan, papang. Aday tamat gaya man ti anak mo. Ipakita ko makan ka ti grades ko, papang. Nagngangato ngamin ti grades ko. Kung nati-teacher ko, may saakano ka dagiti kalaingan ni ti klase mi. Nasayat nga rin no kasta. Ala nanang, mapanak pa iti silit ko. Kaya't ko taginan na. Madamdama akto lang nga namangan. Lola, apay ngay, saan mat akinita ni papang ti card ko? Kaslawan na nyaman na kankwana. Apok, mga no nabanuglaang ni papang mo iso akas jay. Apay ngay no ni manang tatay bagana ka ni papang. Una tay pakita na. Saan mo takas ti teacher na? Kaslasan na kalab ni papang, Lola. Ay isaan man, apok. Pasensya amlaangan ni papang mo. Bayam, ta ipakitak tumanan kankwana day takard mo inton bigat. Lola? Malahasan ka nga aglitay, apok. Labna ka ni papang mo. Tandaan amday ta. Rick, anak ko, agsarita taman. May papanitan niya, nanang. Nakadkadlaw tar aramidam kan ni Jade. Payakas ni tiimpakitam kan kwan ay dirabi. Di mo pa inikan importansya mo tiimbaga di anak mo kan ka. Napanugak lang ni dirabi, nanang. Saan aday tati makitkitak arason? Amok, manipod na ipasngay ni Jade. Talaga nga adayon tiriknam kan kwana. Kasla di Cheryl laang ti anak mo. Awan na pulos pa nang ipatag mo ka ni Jade. Gaputa iso ti rason no apay anak sapa apimusay day di asawak, nanang. Anya? Amom ka din o anya ti isaw sawang mo, Rick. Apay apabasulam di anak mo iti pupusay day di asawam. No di na ko mainsikog kan impas ngay day diyang obing. Si bibiyag kumapay ta asawak. Ay, pakawanan na ka ti Diyos iti day ta nga ibagbagam, Rick. Saan ang nagayatan ni Jade ti ipupusay ti inana? Apay nga minadipay la ti asawak ti nakalasat idi. Agbasbasol ka iti day ta nga ibagbagam, anak ko. Isumot lagayam nga adayo ti riknam iti inaudi nga anak mo. Takas tagayam ti kapanunutam. Numangmangag na kaita ti asawam. Sigurado asaan na magustuhan ti kasta nga isawsawang mo. Nakasingsingpet ka nakaayayat nga ubing ni Jade. Ipatpatag na kaunay. Nanang. Amok nga iti kaunggam. At dalata pamatag mo iti anak mo. Ngam di mo lakayat nga aklunan. Gapota aging ga ita. Di mo pa'y ma-akseptar ti ipupusay ti asawam. Manon atawan ti napalabas, Rick. Agpanunot ka kuma, aging gaasaan pa'y analadaw ti amin. Lola, apay analiday ni ading ko nasang patak. Kunaklakit din og sakit, ngam saan mat gayam. Apok, dumakdakkel di kabsat mo. Nadnadlaw nga adayo tirik na kankwana ni Papangyo. Day tamot ti babalawak ka ni Papang, Lola. Manipod basit ni Jade, kastan ti pakpakita na. Siyak ti mang rikrik na no kasta nga ad-ada asyak ti in-into na rin na ngam ni ading ko. Nagsarita kamin, kat agpayso ti atap ko. Ni ading mo ti pabasulan ni Papang mo iti ipupusay day di mamangyo. Anya? Apay nga iso ti pabasulan na, Lola?
Saan ang nagayatan ni Jade di pupusay day di mamang? Amumot ni Papa nga da sakit day di mamang. Naira na laang nga iti panagpas ngay na, isumot tan ti panakatay na. Ay, tsaka mo, no niya klase aka panunutan ti adda ka ni papang mo. Maasyanak una iti kabsat mo. Ngabsaan ama mga umasasidag ka ni papang niyo. Uray kas jay ti ipakpakitan akan kuana. Sapay ko matagbalbalyo ni Papang Lola. Diyak kaya't adumtang to ti aldaw. Akaguran to ni Jade ni Papang. Gapo iti kasjay at trato na iti kabsat ko. Di makalak anay matangak ti sabali at rato ni Papang ni Jade akabsat ko manang Emmy. Kunak no agbaliw tumatlaeng, gaputasaan pa'y anaka-recover iti kalaat nga ipupusay day di inak. Aging ga idinaadaanan itinakam ni Jade kat maawatan nan ti mapaspasamak. Ni Lola tinagbalin asaksi iti amin nga araramidan ni Papang ni Jade ta isukat nga rod ti mabatbati iti balay tunggal sumrekak iti trabaho. Siyak tinangpuno amin ang nagkurangan ni Papang iti kabsat ko. Kanayon ko abagbagaan asaan ko maagumurgura ken ni Papang. Nasingpet ti kabsat ko manang Emmy, iso anaawatan nak. Ket saan apulos ang nagbaliw ti pamatag na iti amami. Lola, agpakadaak. Adang amin seminar nga atendarak iti Manila. Kasta ka di apok. Kaano nga iti papanmaw? Kan manungal daw mo ijay. Inton bigatan, Lola. Kat agtali na edak ijay iti talo nga aldaw. Malanga rod, aganad ka iti papanam apok. Umawag ka adagos, apaman ang makagteng ka ijay. Amo ka din ni Papang mo da itoy. Wan, Lola, nagpakada akon kankwana. Uray ka ni Jade. Agat, anya ngay ti reaksyon dya adem. Makasangsangit nga rod, Lola. Amangan ka nun agbayagak ijay. Lola, da kayo pala ang ti makaamo ka ni Jade. Amo yung matano kasano ti trato ni Papang kankwana. Isu nga rod amabutang apanawam apok. Ang ti kagdanag, siyak ti makaamo kankwana. Basta awagam, tunggal at dawayam. Uwan, Lola. Lola, Domingo ita, apay ngawan ni Papang. Napan ka dilat na nagtrabaho? Ay saan apok, adda iti silid na ni Papang mo. Nagawid idirabi ama ditirik nana. Agur-igur mo tan apok. Ha? Iso nga rod nga aglutluto ak iti arus kaldo, ta iso ti kanon na, tama ditirik nana. Kasta ka di Lola? Ala, kaasimat nga rin ni Papang.
mapan ko kitaan iti silid na lola. Nala sige apok, mapan kalatta, tamadama pa'y laalutlutuak ti kanan na. Sige lang lola, siyak pa'y lang ti makamukan ni papang. Turog ni papang. Siguro talaga ang maditirik na. Dapadapag man. Ala, nagbara ni papang. Tinasayat. Inak mangalay ti pagbanyos ko kunkwana. Tabanyusak tapno bumabati gurigur na. Aramidak ti kasitar aramidan kanyak dalola kan manang Cheryl. Tunggal ada gurigur ko. Banyusak ni papang, bareng maginawaan. Papang, banyusan ka, tapnusan ka nagkurigor. Talaga maditirik na ni papang. Sana bali. Patsik ang makaginawan to, napaman na mabanyusak. Nater aramidong kanya. Jade. Un papang, imay kakinita dito silid mo itay. Nakaturog ka, ngam nabara ka ngamin. Isaban banyusan ka. Saan na masapol? Kabailak ti bagig. Ala, rumwarkan dito eh. Istorbo ka iti panaginanak. Orean niya pa iti bagbagang papang. Saan ka panawan? Saan ka baybayan? Talaga natangkad ti ulo man niya. Alan, rumwarkan dito silid ko kunak. Kaya't ko taginana. Sige nga Rod. Aginana ka pa'y papang. Naminton madamdama, mangan kanton. Mabiitan na maluto ni Lola ti kanam, papang. Nay, kunak manubantayam ni papang mo iti silid na apok. Nabanyusa kon Lola. Nakariin kat nasurun kanyak. Istorbuak kano iti panaginanana. Ay, una yan dya, ma'am. Iso lang arudan ti as-asikaswin. Iso pa iti agungan. Lola? Ala, pasensya amon ti amam apok. Madmading amin at talaga tirik nana. Iso akas jay. Awan ang yaman na Lola. Nairwama ko ni tikas dyangar aramidin kanyak ni papang. Ngam di kay agdanag, asikaswak ni papang. Nagsaya at ka talaga nga ubing apok. Labay am, dumtang tumot lati aldaw nga agbaliw ni papang mo, apok. Papang, adtuyin ti kanam. Mangan kan tapno pumiksa ka. Si kamanan. Di mo't ko nakapanawan nak dito eh. Masapula mangan ka papang. Ala, bumangon kan. Madam naman ton. Maulawa ka bumangon. Asibayan ka papang. Agsanggir kay ti kamam. Tapno makapangan ka. Sigin papang, tulungan ka bumangon.
Oh, aday ta. Di nakatugaw ka na nakasanggir, Papang. Ita, mangan kamatan wan. Ala, agngangakan, Papang, tasubwan ka. Amok amaul-ula ka pailaeng. Isa asubwan kan, tapno maapapan day ta tiyan mo, sakbay ngagtumar kay ti agas. Nangamin ni Lola ngagtumar ka kano ti agas, apaman na makapangan ka. Ibusam ti ka ng Papang ha, tapno daras ka pumiksa. Kalpasan na, agtumar ka ni ti agas mo. Lola, ada akon. Nasaya at mo't tasimangput kan apok. Ni, apay, ayan dagiti kadwam dito'y Lola. Ayan nga ni ading ko. Ni Papang, rimwarmanan? Ay saan apok? Agsaksakit ni Papang mo. Anya, agsakit ko na yun, Lola. Mapanak man nga rin iti silid na. Ay saan? Saan apok? Bayamla ang idaadwa iti kabsat mo ijay. Anya? Adda iti silid ni Papang ni Jade, Lola? Wun, itay pay. Binanyusan na itay ni Papang yo. Pinapanaw ti amayo iti silid na. Ang nagpilit lata jay adim nga iso ti mangpakan ka ni Papang yo. Unay mata ni Papang. Sapay ko mata makaamiris matan. Kalpasan day ta panangas asikaso kan kuana ni Jade. Ay, huwan nga rod apok. Tapno saan mo't anak kakaasi jay adim. Akasla agpalpalimos. Tapno ipataglaeng ni Papang yo. Morning. Nay, nagsapakan abimangog na anak ko. Abang ano ba di pala ang tiriknam? Saan mo apilitan manan ti mapanagtrabaho? Sana pa mapanagtrabaho, nanang. Naglivak. Ayan dagiti umbing. Papang, kumusta ang tiriknam? Nasayaat ka din? Siyempre, anak. Naimbagana ko na. Naglaing samot ti doktor ko. Ha? Doktor ko nam, Papang? Sino a doktor? Sino pa'y kumananang? No, saan ani Dr. Jade? Naglaing to pa ang asikaso kanyak. No kasta? Alan Cheryl, anak. Ang kaya ba niya adim? Tagigiddan tayo ni agarmusar. Sana kasumrak ita. Siya ko di mangitulod kan kuha na iti pagadalan. Agpaiso ka di dagita amang mangagkukan ka, anak ko. Wan, nanang. Cheryl, anak. Pasensya kayo ni tinararamit ko iti kalabas. Amo kadakkel tinagbasulak ka ni Jade. Ngam, itilikodan dagiti impakpakitak kan kuwana. Sana pulo sa nagimula iti sakit tinakam kanyak. Imparik na nalata tinalausa pa nang ipatag na kanyak. Papang, katamo kapag babawyak to itinakana, no jak pa'y lagbaliw. Kinapudno na. Nabayagan na kayat ko ayubkas tinalaw sa panang ipatag ko kang kuwana. Ngam, rumimbaw latang amin kanyak dagiti napasamak iti kalabas. Anak ko. Ngam mamatiak, nanang. Riniing nak ti Diyos iti nabayag apan nakailibay ko. Kat panahon matan, tapno sulnitak dagiti nagkurangak iti ipatpatag ko unay akabsat mo, Cheryl. Patpatgan kayo unay nga agkabsat. Tada kayo tinapanawan day di mamangyo, apakalaglagi pakkan kuana. Agyaman nakta nakaamiris kan, Papang. Sigurado ang maragsakan lakit di unay ti kabsat ko. Apaman ang makita na ti panagbalbaliw yun. Anak,
Podno unay day tarik, anak ko. Iti dayjay a kinaganus na. Adu asakit tinakam tinapasaran na. Ngam saan apulos a nagimula iti sakit tinakam kan ka. Saan pa'y anala daw ti amin. Tapno ipariknam tinalaos apan ang ipatag mo iti apok, anak ko. Wananang, kat manipod ita. Ikarik, agbalin tayon anaragsak a pamilya. Wan manang Emmy, kalaat a nagbaliw ti puloy ti angin, tamanipod idin, nagbaliwan anamin pinsan ni Papang, iso an nalaos ti ragsak ti kabsat ko. Naimatangak no kasano asulnitan ni Papang ti amin a nagkurangan na ka ni Jade, iso nga aglaplapusanan mo ti ragsak mi ka ni Lola. Itamanang addan iti kolehyo ni Jade. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa. Gaputa dinangag nating karkararag ko iti naunday a panawen. Ti agsubli ti sigod a kinaragsak ti pamilyami, iti laksid ti kaawanan day di mamangko. Adamotan bukod ko a pamilya manang, kat agnanaed kami itan iti lugar ti nakiasawaak. Ngam oray no kasta, natalgad ti riknak nga imadayo, taamok asaan abaybay anti kabsat ko, dapapang ko, ken lolak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Cheryl. Cheryl, pagayam ko, husto kaunay. Talaga apakaagsawan itinabalitukan nga adal ti insalaysay mo apadas. Talaga nasakit ti mapukawan iti ipatpateg. Ngam saan ko maadaytoy ti agbalin a rason tapno aklunon tayo ti kinapudno. Kadawyan nga minan nga ugali ti tao ang mapasakitan ti agpabasol kas pangkalub na iti saem a rikriknaan na. Ngam simple laeng ti rumbang nga aramidan ti tao no kasta adumteng kenkwana ti saem agapwanan ti ipupusay wenno pan nakapukaw ti ipatpateg na. Rumbang la asursuruan tayong aklunan ti amin. Tapno saan mo't nga agumok ti saem iti kaunggan tayo, akadawyan nga iso ti gapwanan, tapno agbalin tayo abulsek iti kinapudno. Alakastan, pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Dintun, mapunan.